Zrób światło. Tak się skończy. Nucio! O, patrz. Tylko kamerkę wyjęła. Nie daje już takie... A! Pohałasuj jeszcze trochę, tak. Pohałasuj, no. No. Myszka! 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 Nie rób... Nie! No co ty? Tak pięknie rozrabiałeś. Zobacz, co to? No, a musisz to zadać wszystko na raz? Znaczy, że nie wiem wszystkiego. Nie potrzeba. Dwie dobre te. Jak chcesz, tak. To dobre jest.